masobra 1,100 naaresto, 34.9 million pesos nga kontrabando nasamsam san PRO 8 para san bulan Abril. Umabot sa 1,107 ka indibidwal an naaresto san Police Regional Office 8 sa ginbuhat nga 956 law enforcement operations para san bulan Abril 2026 sa bug-os nga Eastern Visayas. Sa report, ada sa 34.9 million pesos nga kantidad san iligal nga droga, armas, ug iba pa nga kontrabando an nasamsam. Pinakadako an anti-drug campaign kun diin nakumpiska an masobra 2.8 ka kilo san shabu ug 1 ka kilo san marijuana nga nagkakantidad por lo menos 19.7 million pesos ug 82 ka tawo an naaresto. Sa kampanya kontra illegal fishing, 298 an naaresto sa 170 nga operasyon, samtang 377 nga wanted persons an nadakop, lakip an 42 most wanted. May-ada liwat 145 nga armas an nakumpiska, 318 an naaresto sa illegal gambling ug masobra 2.2 million pesos nga kantidad san smuggled nga sigarilyo an nasabat. Papahuguton pa san PRO 8 an operasyon kontra kriminalidad sa Rehiyon 8.